dan thu gen ning, tua ma la khat sak khawm ni. Sometimes God answer yes when I pray. Sometimes God answer wait when I pray. Sometimes God answer no just because He loves me so. But I know He always answer when I pray. Sometimes God answer yes when I pray. Sometimes God answer wait when I pray. Sometimes God answer no just because He loves me so. But I know He always answer when I pray. Pasian min phatna i neih khit ciangin ah tuni tangthu gen ding a thulu pen Lazarus hong paikhia in cih thulu hi in ah, Johan a lian 11, a neu 1 panin ah 44 sungah kimu thei hi. I tangthu gen ma-in kamlon ngah zui vang maw. Johan a lian 11. Johan a lian 11. A neu 5. A neu 5. Jesu in. Jesu in. Martha le. Martha le. A sanggamnu le. A sanggamnu le. Lazarus. Lazarus. It hi. It hi. A baih hia kuate it cia le? Martha tawh, a sanggamnu tawh, Lazarus tawh it hi. No maw, na it mahmahte khawng uh si cih khawng, a ci na lua in a gim mahmah in si cih khawng na tuak kha ngei uh hia? Tuak kha ngei maw? Kua khawng? Ka grandma. Ka grandma pan. Aw, pipite maw? He, khat veivei ciangah mate, ei i it mahmahte khawng in a, a ci khawng na in a, accident khawng ahi zongah a si cih khawng om thei mate. Tuni zong pen hiah numei nih maw, unau nih in a, amau sanggam pasal khat a neih sunsun uh tua pen si cih, bang dana si hiam cih ken hong gen ding maw. Khatvei lai in ah Bethany khua ah unau thum om hi. Lazarus a kici pasal khat tawh, Mary tawh, Martha tawh unau thum om hi. Unau bangzah om hiam cih leh? Thum. Thum. Ok. Unau thum om in ah, ni khat ni ciangin ah tua unau thum lakah pasal khat a neih sunsun uh pen a ci hong na. A ci hong na, a lutang khawng na in a, na sa lua e, tua ciangah amau zong dah lua, Mary le Martha dah lua in a maw, amau bang khawng duh na hia, tua ciang a duh theihtheih khawng dong in a maw, tua ciang Lazarus pen bangmah zong duh lo, amah gim lua ta ih ciangah amau hiah a tal khawng ah e puan kawt khawng hi in a, tua khit ciangah tui khawng pia in, zatui khawng zonsak in a, tua ciangah ahi hangah tua Lazarus pen maw, amah pen gim semsem, gim semsem. Tua le Mary le Martha in ah, ai, Topa Jesu i samsak dia, samsak ni, amah om leh aman i sanggampa damsak thei inteh ci e. Tua ciangah amau zong Mary le Martha in, ong i hoih mah ei, tua dan samsak ni ci-in a nasempa kiangah, Topa Jesu va sam o, hih tengah Lazarus pen a ci na lua, gim lua ta ih ciangah va sam o ci. Tua le a nasempa zong tai pah vingveng in ah Topa Jesu kiangah pai. Tua Topa Jesu kiangah a pai kal a Lazarus pen maw, amah na si ta e. Na si ta. Topa Jesu kiangah a nasempa uh a tun ciangah, Topa Jesu aw, Mary le Martha te i sanggampa Lazarus pen gim mahmah hi, hong pai in ci. Mary le Martha in ah hong sawl hi, hong pai o ci-in ah a gen uh ciangah Topa Jesu in ah, aw, ci-in. Ahi hangah Topa Jesu pen pai pah lo. Tua Topa Jesu pai pah lo in ah, tua a omna khua ni nih bang pen aman Pasian thu gen lai. Tua ni nih khit ciangah amah zong tua Bethany khua ah, Mary le Martha te khua ah maw, tua tengah hong pai. Hong pai in ahih ciangah tua Bethany khua hong tun ciangah Mary le Martha in ah maw, Topa Jesu a muh ciang amah a mai a bawk in ah, aw Topa Jesu aw, nang om lecin ko ka sanggampa uh si lo mah ding hi ven maw, nang hong pai hak lua, tun ka sanggampa uh si khin ta ci. Kap ziahziah, kap ziahziah in ah, tua ciangah Topa Jesu in, tua le na sanggampa uh koi tengah kivui ei a, hong lak ve vua ci. Tua ciangah amah zong, hih tengah kivui ei, Hua tengah ci a han ah maw, a kivuina pai in ah, a kivuina a tun uh ciangah pen Topa Jesu in ah, tua le hua a suangte pen hemkhia vo ci a sawl ciangah, Martha in ah, Topa aw, amah pen maw, Lazarus pen a kivui sawt lo ta, ni li bang hi ta, amah uih ta ding hi ven ci. Topa Jesu in ah, na sanggampa pen nungta ding hi ci. Tua le tua suangpi maw, tua lai-a misite pen amau a hankuang sungah hi dan a, a hankhuk sungah koih in ah, suang a tum a gol veva tua a kongkhak e. Tua a kongkhakna pen mite in ah a kongkhak pen likkhia maw hi dan a. Na mu na hi pen. Ya. A kongkhak pen likkhiat, a likkhiat khit ciangin ah Topa Jesu in ah Pasian kiang thu ngen in ah, tua thu a nget khit ciangah Topa Jesu deih phatak a hong awng in ah, Lazarus aw, hong paikhia o, ci in ah, ahih leh Lazarus pen a han sung pan a hong tho to. Hi dan a hong tho to in ah. Na mu na hiah. Tua hun lai in ah misite pen a puan, amau a si uh ciangah puan kang tawh hi dan a pumpi teng uh kitun in, hi dan a kitun in, tua a puan kang tawh pen Lazarus pen hong tho to. Lazarus hong tho a muh uh ciangah Mary le Martha nuam lua, aw, i sanggampa hing kik takpi, ci amau pai in ah, Lazarus pen amau hi dan a kawi gawp in ah amau kap ziahziah e, nuam lua in ah a khitui khawng luang ziahziah in ah amau nuam mahmah hi ci. Tuni pen i tangthu gen ding pen tua teng hi na maw. Hih tangthu ah, tua le Mary le Martha te in ah Topa Jesu kiangah, ka sanggampa uh a cina hi, hong pai in a cih ciang Topa Jesu pai pah maw, pai pah lo? Pai pah lo. Amah ni nih, he, ni nih pen tam lai mate. Tua mah bangah eite zong khat veivei Ruth Dimte, Lenpite hi ta le, hih tengah tangthu a za a ngai khempeuh mate, thu i nget ciang pen Pasian in khat veivei hong pia pahpah lo thei. En tun gentehna Ruth Dim bangin ah, aman toys khat deih mahmah. Topa, ken toys deih lua, hong pia o ci. Ahi hang Topa Jesu in thakhat thu hong pia pah lian hia? He, khat veivei pen i nget khempeuh pen i kingah thei. Kingah pah thei. Ahi hang khat veivei kingah lo thei. Tua ciangah a hun tawm khat ngak in ah, tua khit ciangah i ngah zong om thei. Mate, tua ciangin ah, i ngah pah zong om, i ngah pah lo zong om, i ngah vel lo zong om. Topa in ah pen ei a dingin ah a hoih penpen a tawntunga hong gelsak den maw. A ciangin ah Lazarus pen a sih khit ciangah han sungah ni li sung om. Ai na? Amah pen pawlkhatte i sih khit khawng ciangah ei vantungah lengto ziau a ci khawng om hi ven maw, na za ngei uh hia? Tua le Lazarus pen lengto maw, lengto lo? Lengto lo. Topa Jesu in a phot a pen han sungah ni li om khin ci ven maw. Amah lengto nai lo, tua i ciangah i sih khit ciangah pen i pumpi pen lei sungah om ziau in ah kilengto pahpah lo cih Lazarus tungtawn a kithei thei mate. Tua ciangin ah thu i nget ciangin ah thakhat thu ah Pasian in hong piak zong om in ah, tawmvei hong ngaksak zong om in ah, hong piak loh zong om hi. Tuate pen ei a dingin ah Topa in ah a hoih penpen hong gelsakna hi zaw hi. Tuni i tangthu genna tua teng ci ni maw le. Hih tangthu a za a ngai khempeuh i biak Topa Pasian in thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen. Amen.